Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli, kutawuni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi nonse amene muli maiko akunja kumeneko mulandire moni. Ine ndi Mr. Bula. Awa ndi ma fact no reverse. Takhala tikung'amba kukamwa kuti boma litumize mabasi ku South Africa. Takhala tikung'amba kukamwa kuti boma litumize mabasi ku South Africa. Ndiye lero pano boma latumiza mabasi ku South Africa kukatenga nzika zomwe zikuvutika kumeneko. Tikuziwa kuti ena sabwera chifukwa cha manyazi kuti azafike kuno, chifukwa anthuwa ambiri samaziwa kupanga chitukuko koma kunjoya ndi kudyerera. Ndiye ine pano ndili ndi mawu kwa inu anyamata amene mukuchoka ku South Africa kubwera kuno ku Malawi, ku dziko lathu la mkaka ndi uchi, dziko limene tikuvutika chifukwa cha usogoleri, koma ndi dziko la mkaka ndi uchi komanso la ulemu. Amalawi atipanga push ife wolankhulira ziko, okulankhulirani Amalawi amatipanga push, chonde lankhulani, lankhulani, tilankhulireni, tilankhulireni kuti boma litumize mabasi. Boma likanayenera kutumiza mabasiwa zinthu zizikungomveka mphekesera. Aboma komwe muliko mwapanga bowa bwanga bo. Komwe muliko inu aboma mwapanga bowa bwangabo. Mmafunikira pachiyambi penipeni kusanaphedwe ngakhale munthu mmodzi bwezi mutatumiza kale mabasi kukatenga Amalawi. Amalawi amachita kuziwa kuti chaka chino kununkha kumene kucha, koma mwachedwa kukatumiza lero mabasi. Khalidwe limeneli musadzachitenso aboma, musamadikirire kuti munthu aphedwe. Ndiye poti mwatumiza mabasiwo tikuyamikireni. Ine ndimanena kuti ngati aboma mwachita zinthu zabwino tibwera pano tikuyamikirani. Ameneyo ndiye Mr. Bula. Ngati mwachita zinthu zabwino mwatumiza mabasi mmene apitiramo ku South Africa, ife tikuombereni kumanja, tikuombereni kuphazi kuti zikomo kwambiri, chifukwa imene ikapulumuka kujako ndi miyoyo ya Malawi. Zikomo kwambiri pamenepo. Koma muzipanga mashawi pomatumiza mabasi, musamachedwe, komanso asakhale womaliza amenewa. Mabasi wazipitapita kumene kuja, chifukwa kumene kuja kuli mamiliyoni a Malawi. Ndi chifukwa chake ife timang'amba kukamwa. Ndipo Amalawiwo akafika mdziko lino apaseni poyambira kandalama ka bizinesi, chifukwa Amalawi akakhala moyo wovutika kupewa uchifwamba mdziko lino kuti ungafalikire, chifukwa Amalawi amene achoka ku South Africa ambiri ndi zigawenga ndi mbava izi. Uthenga wanga upite straight kwa anyamata amene mwachoka ku South Africa. Takulandirani kuno ku Malawi, ku dziko la umphawi. Takulandirani kuno ku Malawi, ku dziko losauka. Malawi ndi dziko limene lili pa namba 3 ku maiko osaukisisa pa dziko lapansi. Inu takulandirani, you are welcome. Ndipo mukanalandiridwabe nonse amene muzibwera, boma lizitumiza mabasi, tizilikakamiza boma, tumizani, tumizani mabasi akatengebe anthu kuja, akafike mpakana ku Cape Town, akafike mpakana ku KwaZulu Natal, ku George, konse kumeneko ku Port Elizabeth, akatenge mabasi akafike kumeneko, akatenge Amalawi abwerese kuno. Tilikakamiza boma ife, ndipo bomalo lizipita chifukwa kuja kuli nzika. Nawo malangizo wanga kwa inu Amalawi amene mukuchokera ku South Africa, Malawi amene munamusiya uja ndi yemweyi mwampezayi. Chikhalidwe ife Amalawi sichinasinthe, ndi chomwe chija. Moyo umene munatisiya nawo uja kuno ku Malawi siunasinthe, ndi omwe uja, koma mavuto ndi amene akupita kusogolo mdziko lino. Ndipo nokha mukangofika pa boda pa Mwanza kapena pa Dedza muziwa kuti mwafika ku Malawi, ku Nyasaland, dziko limene atsogoleri sanayambe kupanga chitukuko mdziko lino, akungopanga katangale. Atsogoleri sanayambe kulitukula dziko lino, akungodyerera okhaokha kukhutitsa mimba zawo. Mu dziko lino tili ndi chikhalidwe chabwino chosiyana ndi ku South Africa kumene mwachoka kuja, chifukwa ife timapita ku South Africa. Chifukwa timangopita 2 weeks, 3 weeks, tikubwerako chifukwa timapanga business. Koma inu mwakhala konkujako, kamoyo kanu kamene mwakalowa ndi kachi South Africa, kachizunguzungu, kachikaladikaladi. Ndiye kamoyo kamene kaja mukasiye kumeneko pa Beitbridge. Mukamafika muno muziko, valani Chimalawi, muchivale chimalaya cha Malawi, valani ndembera ya Malawi. Tikuziwa kuti kumene mwachokako munkadya za swaiswai. Zakudya zanu anali mapiza, zakudya zanu anali masoseji, mabuledi kupakako stoko, kumadyera nyama, kumadyera mazira, buledi nkumamwa tii. Kuno ku Malawi ndi mbatata, chomwera tii ndi mbatata. Pindani manja, chifukwa anthu ambiri ndinu akawalala. Pindani manja. Ambiri amene mwachoka ku South Africa ndinu mbava, ndinu akawalala. Amalawi ambiri amene aphedwa ku South Africa munyengo yonseyi, timamva maliro, atumiza maliro, kubwera maliro, munthu waphedwa, munthu waphedwa. Mmakhala Malawi kwatembenukira azanu. Mukamva kuti ali ndi COVID, mmakatchingira kapena mmakatcholera nyumba kukawapha, inu ndikutenga COVID. Umbanda, ndinu akawalala. Anyamata ambiri amene mwachoka ku South Africa ndinu akawalala, kuba. Dziko lake linolo muotchedwa moto. Kuno ku Malawi timawotcha. Kuno ku Malawi palibe zatikambirane. Mukangogwidwa kuti mukuba, tikuotchani. Samalani, kuno tili ndi azikazi, tili ndi mabanja kuno. Azikazi athuwa anazolowera kudya chitsotso ndipo timakondana. Musayiwale kuti mwachita kuthawa kuchoka ku South Africa kubwera kuno. Mwayenda cha uyo uyo, mulibe chilichonse, simungatipusise, mulibe chilichonse. Kuyerako kumene mwayerako ndi chifukwa cha mafuta amene mmazola ayeresa, koma chilichonse mulibe, chifukwa ntchito zimene mmagwira mwazisiya konkuja. Kuno kumene mwabwera kuno muli chimanjamanja. Lemekezani mabanja a wanthu. Mukagwidwa azikupondani. Mukagwidwa mukunyenga mkazi wa mwini, azikupondani. Kuno, kuno kulibe kuti mwini wake wapita ku ntchito, inu mukumuzemberera mkazi wake kuseriku. Mukagwidwa, anthu akuno timavala, akupondani. Muziziwaso kuti ineyo ndabwera kunoko chifukwa ndathawa kujako. Mulibe chilichonse, simunamange nyumba ambiri mwa inu. Ambiri mwa inu mmangoziwa kunyenga ndi kukwatira kumeneko. Akazi anu munasiya. Azikazi anu amene munasiya aja anakwatiwa ndi amuna ena. Musakasokoneze mabanja, chifukwa ambiri inuyo ndinu zisiru. Mkazi munamusiya, inuyo munakakwatira kumeneko, mazula kumeneko, matkoza kumeneko. Kunoko mkazi wanu uja ankavutika uja anakwatira ndi mphawiso. Panopa pang'ono pang'ono akutukuka. Inu mwabwera mutazolazora yeresa wanu kumeneko, mukufuna musokonezeso banja la munthu uja, kumanamizira kuti muone mwana, mwana wanu yemwe akusamalidwa ndi mwamuna wina. Samalani, lemekezani banja la munthu. Kuno mpondedwa. Amalawi amene mwachoka ku South Africa mulibe simukhulupirika, mmakonda ngongole. Pang'onong'ono ndikongozeni ndalama. Inuyo mwazolowera kamoyo kachizungu, ganyo simungakagwire. Ndiye mukufuna mbwereke ndalama, muthawe dera limenelo, mpite dera lina. Amalawi chonde, mukamuziwa kuti munthu anali ku South Africa, wathawa xenophobia, osayerekeza kumbwereka ndalama, chifukwa anthu andi atambwali, akawalala. Ntchito zimene zili kuno ndi maganyu, kukalima kumunda, chifukwa ntchito zofewa zijazo, ngati kujako mmagwira garden mmalandira 5000, 6000, kunoko kudulira maluwa, kusamalira maluwa pa nyumba ya munthu, amakupasa 70,000 Malawi kwacha. Ino anyamata amene mwachoka ku Joni, ushasha ndi utambwali usiyeni pa Beitbridge. Kuno mwafika ndi ku Nyasaland. Tikamakuwuzani kuti Malawi ndi dziko losauka, munkachemerera atsogoleri anuwa kuti ayi, apita Mutharika yomweyo. You are welcome ku dziko la DPP, dziko limene amangokhutitsa mimba zawo, anthu ndi osauka. Ndiye mwalandiridwa. Muzidya mikute kuno, muzidya mikute. Awa ndi malangizo aulere. Mawa musamati, musazati simunauzidwe. Munali mmwamba, munkakhala ngati mukucheza ndi Mulungu kumeneko, komwe munkaonera zinthu zambiri kumenekoko. Munali ndi masitayilo anu ambiri. Zonse zija muzisiye pa Beitbridge. Mwabwera kunoko, mudye chimene akukupasani, osangoti kunjane wena, kunjane wena. Zithere ku Beitbridge konko. Ambiri ndinu akawalala, ndinu akuba. Mwafika kuno, muyambanso kungopita kukakhala mtawuni. Zigwirani maganyu, zigwirani maganyu kuti mpeze phindu. Ku South Africa kuja si dziko lanu, dziko lanu ndi lino. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Mwalandiridwa ku dziko la DPP kumene muione nyekhwe tsopano.